Hi bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong Baibal cawnnak kan vun thawk ṭhan lai i lunglawmhnak tawite vun chim ka duh tami cu nizan zong mino nih sa a thau tuk lomi kan i zuarh hna i a ruang cu cholesterol kha tam tuk e. Cucun kan pale kha exercise tuah zong kha nan zuam sasai fawn lo kaw, sathau tuk kan i thah hna khan cun nan zaw dih sual lai tiah uico sa lomi kan i thah hna ti kha hika zawn ah vun chim ka vun duhmi si. Nan zapi cungah kan i lawm ti kha vun langhter ta ka vun duh e. Hi Bible cawnnak chung te kan vun lut ko lai tawite. Tuni hi Pathian bia tawite vun zoh ṭi ding in kan vun sawm hna i zeidah kan chim lai ti si si ahcun church polity kha a hlan ah ka chim ciami kha ka vun nolh than lai i tuni hi a donghnak si lai. Hmaizarh cun a dang topic ah kan kal lai i church polity tiah kan timi cu kan theih zungzal bantuk, kan chim zungzal bantukin Khrihfabu i hruainak ah Jesuh ti lo vawlei cungah hin ahodah nawl ngeitu a si, aho nih dah Khrihfabu a hruai lai ti kha kan ceihmi, kan zohmi kha a si. I cu Khrihfabu i hruainak a nawl ngeitu hi phun thum in, a tlangpi in a ngan bikmi phun thum an ṭhen hna. I a tam deuh zong a cheu nih cun an ti, a cheu cu pathum lawng hi a si ko e, a ngan bik cu pathum lawng a si an ti caah khan kannih cu pathum lawng kan langhter e. Ka khirh te. Okay. Cucu a pakhatnak cu Episcopal an ti i ma cucu bu pakhat lawng nih hruhnak si. Khrihfabu ah nawl a ngeitu hi tahchunhnak a fawinak in kan langhter cun senior pastor kan ti khawh. Mah kha bantuk i hruainak kha a um. I ma cucu a pahnihnak cu Presbyterian an ti i cu Presbyterian, Presbytery ti si. Ma cucu i hruainak ahcun Khrih minung pakhat lawng si loin Khrihfa upa silole pastor te hruaimi ah, hruaitu ah thiahmi hna nih hruaimi kha khakha hruainak phungsan a um i a pathumnak ahcun congregation ti an ti. Cucu zapi duhnak, mipi duhnak i hruai kha si. I cu phunthum cu a um i a tlangpin Bible ah cherhchan in lakmi an si. I ka chim tikah hi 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 major doctrine an si lo, minor doctrine. A fawinak cun i al tuk, va buai tuk dingmi pawl khi an si lem lo in a ruang cu phun tampi i hruainak kha lak khawhmi kha a si tikah ma cucu vun lang nate khan theih ṭha a si ko caah khan kan vun chimmi kha si. Hika zawn ah hin a pakhatnak ah cun zeidah si ti cun kan vun chimmi naite ah kan chim cangmi a luan cia caan ah ka vun nolh ta lai. Annih cu pakhatnak i hruainak si a cung bik ahcun archbishop an ti hna, silo zongah pope ti bantuk zong in siseh, nawl ngeitu, biachattu bik, nawl a ngeitu bik cu minung pakhat a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Annih an i hruai dan cu kha si, mipi cu a tang bik ah nawl ngeihnak hi an ngei bak lo ti kha a fawinak cun a idea cu vun langhter ka duh. E a pahnihnak ah cun hika zawn ah Presbyterian cu zeidah si ti cu annih cu tutan ah kan chim bantukin zei kan ti lai, fawinak cun Presbyterian Khrihfabu pawl khi vun la hna usih law, annih khi cu an denomination, an Khrihfabu chungah khin hruaitu an thimmi hna, local zong in an thimmi vialte hna kha an i vei tong i kha chungah khan hruaitu pawl kha an i vei thim chapchap hna, an lut lai an Khrihfabu chungah. Fawinak cun hi Bethel Baptist Church siseh, CBC USA kan i pehtlaihnak bantuk vun lau sih. CBC USA kan i pehtlaih bantuk hin CBC USA head office a ṭhumi pawl hna nih khin kan Khrihfabu kan tuah dingmi vialte zong kha bia kan chah piang kha nawl ngei khan a fawinak cun anmah nih khan bia an chahmi kha kannih nih kan zulh, kan tuah ding kha bantuk kha a idea cu si. Ema cucun Khrihfabu zong ah khan a idea cu kha kha an vun lak ahcun Khrihfa pa le pastor nih vun hruai mi nawlngeihnak a ngei ti kha hika zawn ah a idea cu si ti te kha vun langhter ka vun duhmi a si. E a tang bik ahcun he tuni ka chim laimi si e, cucu congregation ti si e, cucu zapi duhnak si. Tuni ka chim tikah tlawmpal tete zong kan nih hi kan Khrihfabu kan kal ning hi ka study tikah zei khi voi tampi cu Presbyterian hna kan lo, a caan ahcun khi Episcopal zong kan lawh caan um, a caan ahcun congregation zong kan lawh caan ka um. Kan cawh dih bantuk kha a lo i tuni ka chim tikah tlawmpal te a kan hnor suam sual zong si le vun i ruat thiam te ko hna si ti te kha ka zawn ah vun langhter ka duh em. Hika congregational model i hruai ning ahcun hika zawn ah hin zeidah si ti cun A dang nih tunai ka langhter bantuk khan a dang kan i pehtlaihnak nih Southern ah kan i pehtlai, Southern nih nawl a kan ngeih lo. A fawinak cun kannih cu local kan si. Kanmah tein Khrihfabu chungah nawlngeihnak a ngeimi kan si. Kanmah cungah hin ahohmanh nawl ngeitu an um lo. Kan zapi te hi nawl a ngeimi kan si ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi a si. Cun zeidah si ti cun Khrihfabu i hruainak ahcun hi bantuk congregational model a hmangmi hna cun hi kan zapi te hi kan vote, kan mipi democracy i hruainak kha a fawi bik in cun ka vun langhter lai. Democracy i hruainak si, vote a tam bikmi mipi duhnak in a kalmi a si. Cun Erickson nih a timi cu hi bantuk i hruainak cu mah cio te nawlngaihnak ngeih a si. Phundang cun Khrihfabu chungah member nih nawlngaihnak a ngeih i duhning in hruai a si ti si. Member duhning biachah ning lengmang kha a hme bik in a ngan bik tiang kha a si ding si ti kha hika zawn ah hi bantuk i hruainak a hmangmi nih cun hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi a si. Cun a vun langhter ka duhmi cu silole i hruainak tahchunnak ah committee silole ministry nih khan hmailei kong ah plan kan ser. Mino zong siseh, a Khrihfabu pi ca maw, pastor te committee kan ngei i cu nih cun plan vialte an suai dih i budget zong kha an chiah dih. Khakha mipi nih an chiahmi a ṭha ko tiah an ruah cangmi hruaitu pawl nih an vun chiahmi hna kha mipi hna nih nanmah nih biachimnak nawl, aunak aw kha tampi nan ngei, nan ruahnak khan nan chim i member nih mah kha khan zo cio in hlethlai ding a ṭha bik lai timi ruahnak khan vote in a kal dingmi kha hi bantuk hruainak nih a hmangmi hna cu a si. Mipi biachahnak cu let khawh a si lo. Erickson ṭhiamṭhiam nih a timi cu hruaitu ah chiahmi hna nih mipi he duhnak kal in hruainak an mer kho lo. Tahchunhnak bia kan chah cangmi kha zeiti hmanh in hruaitu hna zong nih kan mer kho lo, kan thleng nawng kho lo ti kha ka zawn ah vun langhter ka vun duhmi a si. Pastor te le hruaitu ah chiahmi hna kha ṭuanvo pek khawh an si natein kha cung thotho ah nawl a ngeitu cu mipi thotho kha an si. Mipi nih tahchunhnak ah hi bantuk i rian kan ṭuan, tahchunhnak Khrihfabu kum khat ah report kan ṭial. Khi report kan ṭialmi te hna khi Khrihfabu nih ṭha tein rel i kan rian ṭuan ning te hna check hlat dot hlat de nan rian ṭuan ning hi a si deuh lo, hi hi a si deuh lo ti te hna kha biahalnak le question te hna khi a um i ama cucun Khrihfabu ṭhanchonak ding caah khan check-hlatnak zong khi a tampi ding a si. I kan nih kan i hruai dan cu vun langhter ka duhmi cu kan zia a ṭha ngaingai kan nih cu general meeting nai te kan tuah zarh khat hmanh kum khat chung pi ca khan nazi pakhat hmanh kan rau lo. Mah kha kha a dam ngaimi kan lo ko, a ṭha ko ka chim duhmi cu maw, a ṭha ko natein chim duhnak cu vun langhter ka duh ca khan i zeidah ka chim duh ti cun caan kha mipi kha kan i pek hna i nan ruahnak kha nan chuah ve kha a haumi kha si bantuk hruainak hmangmi nih cun khi rang tein vo kha hringhrim in vun lak si lo kha kha hruainak power hmangmi kan lo ca caan ah cun mai mah ca khan kha kha bantuk i hruainak hmangmi nih khan cun kha caan bak kha saupi lak ko e kha te hna khan Khrihfabu hmun khat te ah ruahnak zong i cheu in a kal ding kha hi bantuk i i hruainak cu si ti te kha a model ka vun chim ai. Kan nih kan kal dan tu kha tampi kan zoh ṭhan te lai i ma kha kha a si. Hi bantuk i hruainak a hmangmi cu zeidah si ti si si ahcun free churches kan ti. Free church kan timi cu government he a dang tein ai thleidangmi khan si. Tahchunhnak ah Baptist kan ti bantuk, Church of Christ ti bantuk, Independent Bible Church kan ti, tahchun America church bantuk pawl a hmangmi zong khi hi bantuk he an um ti kha vun langhter ka duh e. Cun a donghnak bik te vun langhter ka duhmi cu zeiruang dah hi bantuk Bible base kan lak ti cu hi bantuk hruainak hi a hmangmi hna Bible base lakmi cu kuat khat Korin a ngan 12 chung khi a tlangpi cu a si dih ko. Khrihfabu chungah hin Bawipa nih a zumtu vialte cu hmun khat ah kan pumh dih lawng si loin thlarau laksawng pek ciomi lawng te kan si. Cu thlarau laksawng pek ciomi hmang cun Khrihfabu kha kan zapi tein a ṭhantertu ding kha kan si. Hi hruainak nih lakmi cu cucaah cun hika zawn ah hin thlarau laksawng kha a phunphun a um, nawlngaihnak laksawng a um. Cacun Paul nih timi cu nawlngaihnak na laksawng a si si ahcun Khrihfabu chung kha nawl te kha ngai ko ti. Cun hruainak kha na laksawng a si cun kan hruai. Mah kha thlarau laksawng si. Thawngṭha chim si cun thawngṭha kha chim bak ko. Mah kha Khrihfabu ṭhanternak si. Cucaah cun Khrihfabu kan nih hruaitu Khrihfa upa kan chiah tik zong ah siseh, hruaitu ministry kan i lak tik zong ah khin a ngaingai ahcun Khrihfabu taktak chungah hin cun vawlei zohnak in a ni catang a ngei ko tinak nakin maw Cun a ani an rum pah ko, ani a cal kau pah ko, ani a popuar pah ko tiin i thim si loin thlarau laksawng an ngeih ning hoih te khin i thim kho a si cucu Khrihfabu hi ngan a dam taktak hnga. I mah kha Khrihfabu a um tuning dan cu a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi si. Cun Jesuh siseh Paul zong nih siseh Khrihfabu cungah tahchun ah i chuahnak hi Bible chungah a um rua lo tiah ruah lo ding a si. Khrihfabu chungin i chuahnak hi a um church discipline timi a um hrimhrim mi a si. Kan Khrihfabu zong nih hin kan thok ve ding zong a si ngaingai. A ruang cu vun langhter ka duhmi cu Jonathan Edward nih a timi ka uar tukmi cu zeidah ti ti cun church discipline Khrihfabu ah a umnak hmun ah cun Jesuh nih a umpimi si te. Sinain church discipline a um lonak hmun ah cun Jesuh nih a umpi lonak bu si te te. Zeidah langhter ti cun Jesuh Khrih nih tuah ding a si, tuah ding a si, Bible nih tuah ding a si a ti bakmi a si. I zeidah ka langhter church discipline kan timi cu ve i chuah sawsawh si loin nun i chimhnak tu khi si. Nun i hrimh ṭhannak thar i chuahnak hi church discipline a langhter duhmi cu si tikah hika zawn ah a tawinak zong vun langhter ka duh. Cucu hika zawn ah Jesuh le Paul zong nih zeitindah an langhter ti si cun bia tahchun ah Khrihfabu chungin mi pakhat khat kan chuah hna tikah member in kan thawn hna tikah khan hruaitu duhnak i hruaitu biachahnak lawng in thuah si loin mibu pi hnatlaknak zoh in sining biachah i final a donghnak bik bia a vun rat hnu ah ah anih cu Khrihfabu hin chuah si ko seh tiah nawlngeihnak ti hna kha Khrihfabu nih a ngeihnak kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Cucaah cun zei kan tuah lai poah hi bantuk model congregational a hmangmi nih cun a hme bik in a ngan bik tiang he Khrihfa mipi hi bupi hi ai thlakmi a si nawl kan ngei dih ti kha hi bantuk i hruainak a hmangmi nih cun an i tlaih ti kha tuni ah nan sinah tawite vun langhter ka duhmi a si. A ṭhami um cun Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh.